Salut deoc'h-holl, hirio emañ an taol-lagad e Mellag e Maner Kernod evit kaozeal deus un darvoud a vo aozet amañ a-benn dek dervezh, gouel broadel ar brezhoneg, GBB. Hag evit gouzout hiroc'h emaomp asambles gant Claire Lemoine, kenurzhierez an darvoud. Salut. Petra eo GBB? GBB neuze, peus lâret gouel broadel ar brezhoneg, a zo un darvoud neus kroget e bloavezhioù 70, neuze pell zo dija, neus cheñchet lec'h meur a wech. Hag ar bloaz-mañ neuze e vo e Maner Kernod. Ha neuze, padout a ra tri dever adalek Gwener poar a vez gouere betek sul c'hwec'h. Hag un digarez a fesonet da vonet da sellet, da selaou d'ur arzourien a grouiñ traoù e brezhoneg. Un digarez ivez de lakaat war-wel ur yer hag a zo minorelaer, yer ou ur all, hag minorelaer ur all ivez, minorelaer sexel, enfin, setu. Ur gwell stourm eo da vat. Ur gwell stourm, met ur gwell memestra da lâret eo gant sonadegoù hag abadennoù a bep seurt. Ya, setu sonadegoù, c'hoariva, sinema, kontadennoù, abadennoù evit ar vugale, taolioù grenn, ur saloñs selaou, enfin, ya, meur a dra. Ya, setu kalz abadennoù hag en o zouez an taol-lañs evit lañsañ ar gouel, bet on bet disadorn evit gwell ar sonerezh da heuliañ daou arzour ha gant e brezhoneg hag o deus un istor just a-walc'h gant an taol-lañs. Das du merklote nouvelle un tasmant kollet bar ur maner bar uzer folle no stum ar bervel banner. Kan ar rap e brezhoneg eo raktres Mounkai. Emañ o prientiñ un abadenn nevez-flamm abaoe un nebeud michoù evit an taol-lañs. Me o vevañ e Tolosa e-pad c'hwec'h bloavezh hag graet 'm eus bouchad raktresoù 'm eus bet du-hont barzh ar rap hag e galleg. Hag ba oe pevar bloaz e skrivan e brezhoneg ivez hag c'hoant 'moa kadarnaat ivez ur raktres peogwir n'eo ket memestra skrivañ e galleg hag e brezhoneg hag skrivañ e brezhoneg zo ur stourm n'omp ket kalzik oc'h ober rap e brezhoneg neuze pouezus evidon. Kemeret 'neus perzh Mounkai e gwel ar sonerezh e Kemperle, ur seurt pleustradeg a-raok bezañ war leurenn an taol-lañs. Krouet eo bet an darvoud-mañ e 2007 evit skignañ ha lakaat da zizoleiñ sonerien a-vremañ. Diskouez dezho benn ar fin e c'hellont ober kenderc'hel gant ar sonerezh o kanañ e brezhoneg. Peogwir eo pouezus-tre deomp penaos lakaat war-wel arzourien, arzourezed a gan pozioù e brezhoneg. Hag leuskel plas ivez d'ar re a gan traoù estreget traoù hengounel. Gounezet he doa Amelik e 2023. E-pad ur bloavezh oa bet skoazellet gant skipailh Gouel Broadel ar brezhoneg. Mignoned ar brezhoneg neus sikouret kalz din evit kaout sonadegoù, ivez evit kaout fichañs hag evit kaout darempredoù gant tud bet ar sonerezh. Ar bloaz-mañ e vo aozet an taol-lañs d'ar Gwener noz pevar a viz Gouere e Mellag. Neuze, komprenet hon eus e oa ar brezhoneg e-kreiz GBB, met daoust hag-eñ eo ret bezañ brezhoneger evit dont amañ da degemer perzh er gouel? Non, tamm ebet evel just GBB a zo ur gouel digoret d'an holl. D'ar re o deus c'hoant da zeskiñ brezhoneg pe d'ar re int just intereset get ar yer. Ha evit reiñ just skouer, me ar wech kentañ on deuet da GBB ne gomzin ket brezhoneg hag me suis jamais bet ar sentiment da vout lakaet a-goste ar c'hontrol. Digor eo ar gwerzh bilhiji, tu zo kavout tout ar programm war al lec'hienn GBB pik BZH. Penaos emaoc'h o klask tud a-youl-vat ma gomprenan mat? Ya, afer on neufe da d'an nebeutañ daou-gant den a-youl-vat betek-hen n'on eus ket kavet an daou-gant den-se. Evit un dibenn-sizhun plijus. Ah ba ya, da vat, i zo bet diger, e brezhoneg, ha profitain hag ar gwel, evain, debain, ha deskañ ar brezhoneg, atalier brezhoneg a vo evit ar re na gomz ket brezhoneg evel-just. Matre, neuze emgav lakaet neuze benn dek dervezh etre ar pevar hag ar c'hwec'h a viz Gouere, deuit betek maner Kernod amañ e Mellag, ni vo aze.